Haimena je hegî mâ i, zai haimena je kelum de lei, i Awang Riame. Namai ’nduikeu zie 16 kam mai, hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Myanmar kedei ge Myanmar Government Army, junta sipaime benai Myanmar Government Army, junta sipaime je kanggime kakge kahereibe ziegene Myanmar kedei gene penui keringbe ’nripat le ra hangge Indiaram kagut ze Manipur State ge chuna gut chang dibe ze tettibe bamai ge mina 4100me gut chang de lei ze officialme ne ’nzenai ri mai ge sa lei. Zai chuna Myanmar kedei gene penui keringbe ’nripat le ra hangge Myanmar national kereume Indiaram kagut ze Manipur State ge gut chang dibe mina 4100me ze Manipur State pebâm kecham cham Kamjong, Ukhrul zaine Tengnoupal District ge lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge Myanmar Army sipaime benai Myanmar Army sipaime je kanggime kakge kahereibe ziegene Myanmar kedei gene Manipur State ge gutbe ze ’mpuimi ’mpuinung zaine henapoine ramme ne gut ka'ngkie lei ze kacheu de lei, zai chime ramme ze Sagaing Region Myanmar ge bamme ramme lei ze kacheu lei. Zaine Myanmar kedei gene Myanmareseme ramme Manipur State ge pagut chube ze henaikum tingkum 2023 railangbe hechaikak 10 keu ge pagut chu de lei, zai chuna Myanmar kedei gene Manipur State ge pagut kaime mina 4100me ze relief camp pebâm kecham cham Namle, Wangle, Kaka, Keron Ram, Paikok Village, Kamjong District ge lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne du sa ze lunghereu ze Myanmar kedei gene pagut kaime ramme je state gu government ne du pie ze ning tinggeu ze penui kenang nangbe ge lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedeime pagut kaibe gene state gu indigenous population za tew keleu ma lei kagene seipri ze lamui lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge Union Governmentme ne tingra giebe hela country zuatat ta ra hangge nam ze kamto nibe ziegene Gujarat State ge tingra giebe lu tewme ramme ne gari ’mpuiki National Highway tew nam ze zaine gari ’mpuiki National Highway ge tingra giebe ’nru kai lu ze ’nggi ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine Punjab benai Haryana gu High Court heturambe ki ne heteine ’ngki dina kecharangkâng heteine ’ngki beime je pei ra hangge kamkeu gai lube chângge Amritsar ge heteine ka'ngkibe ge kecharangkâng compensation pei ra hangge committee pungpat kai ze lamui lei ze kacheu lei. Zaine the committee under the leadership of Amritsar Deputy Commissioner Ghanshyam Turi ne sa ze heteine penui je ’ngki bei na kelo ze reheuki nanabe bam gene penui je teleu ze medical treatment ze lu ra lei ze kacheu de lei, zai penui je teleu ze medical treatment lu lube châng dezaine compensation gu application ze DC office mei, Corporation Commissioner mei zaine civil surgeon ge mei ze pei gai ra lei ze kacheu de lei, penui je kecharangkâng kangngabe compensation pei ra hangge. Zaine Punjab benai Haryana gu heturambe ki ne Punjab benai Haryana state ge heteine ’ngki bei na kecharangkâng compensation ze mina hangkat ge penui je teleu ra hangge 10000 pei ra hangge kamkeu gai de lei. Zaine Indiaram Punjab Haryana ge henaikum tingkum 2023 kum â ’nzikum sona heteine ’ngki beime kie lei ze kacheu lei. ’Nzikumme mina 5365me je ’ngki bei, zaine henaikum ge mina 10621me je ’ngki bei lei ze kacheu de lei. Zai tettibe tingkum kum seruk lungge tettibe tingkum 2019 kum gene heteine ’ngki beime kie lang lei ze kacheu de lei. Zai tettibe tingkum 2019 kum ge mina 18378me je ’ngki tau chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Union Minister for Fisheries, Animal Husbandry and Dairying, Parshottam Rupala ne Parliament sam kahekibe ki ge rangba gai ze henaikum tingkum 2023 kum ge Indiaram lui ge heteine ’ngki beime mina 24770me je ’ngki bei de lei ze kacheu de lei. Zai tettibe tingkum kum 2022 kum ge mina 21880me je ’ngki tau chang lei ze kacheu de lei. Zaine heteine ’ngki beime ’nzikum sona henaikum â Indiaram lui ge pangka kie lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge Indian Space Research Organisation, ISROme ne tettibe tingkum 10 lungge kahamiki foreignme gu satellite pe peirei space ge 397 lang gai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Space Research Organisation, ISROme ne tettibe tingkum 10 lungge kahamiki foreignme gu satellite 397 pe peirei space ge lang gai changbe gene revenue pege ngaube ze US dollar gene 157 million ngau chang. Zaine Indiaram ge ISROme ne tettibe tingkum 10 lungge pe peirei space ge satellite lang gaibe ruage ze foreignme gu satellite lang gaibe 91.89% lang gai chang lei ze Rajya Sabha, the Upper Chamber of Parliament of India ge ISROme ne rangba gai de lei. Zaine Brazil kedei ge Brazilian gospel singer pe zi Pedro Henrique pe tingkum 30 kau tat tibe sum mai ge North Eastern Brazil Concert Hall Feira de Santana kacheube bam ge stage ge perform tewbe hi gene pelung kanggibe heart attack di tau ze kaukeu ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Tripura Rehempur area under Kelamchora Police Station of Sepahijala District, Manikyanagar kelo ge nzenai rimai ge Border Security Force, BSF sipaime je lang gai ze Tripura Police menai hero lu operation tewbe gene ntim ze kamneube mero ganja lu tew gaibe ge ganja kiak kiak chang hedai riâ tew kansia de lei ze kacheu de lei. Zai Tripura Police menai Border Security Force, BSF sipaime ne hero lu ze operation tewbe gene ganja lu ge ganja kiak chang hedai riâ tew nsia nibe kedeibe bam kecham cham ge helu ze 18 hectare riâ gu lei ze kacheu de lei. Zai BSF menai Tripura Policeme ne hero lu ze operation tewbe gene Tripura State ge ganja lu tew gaibe 300 acre ge kiak lak medai ze changna ze hai medai tew nsia chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne ze nzenai rimai ge North West India ge hegeilangbe ze Haryana Hisar ge lei ze kacheu de lei. Haryana Hisar ge kahegeibe gu temperature 4.2 ngkeu chang de lei ze kacheu lei. Zai chipau changge Uttar Pradesh Bareilly, Uttar Pradesh Bareilly ge 4.6, Delhi Safdarjung ge 4.9, Delhi Lodhi Road ge 5.0, Punjab Amritsar ge 5.4, Uttar Pradesh Meerut ge 5.6, Delhi Indiranagar ge 6.0, zaine Chandigarh Uttar Pradesh, Lucknow ge 7.2, zaine 8.9 kahegeibe pe gu temperature ngkeu chang de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram gu Chief Minister tat tibepeu, zaine MNF President Zoramthanga ne nzenai rimai ge sa ze Mizoram ge henai kum State Legislative Assembly election bam ge MNFme duilak tibe za hera maning lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram gu Chief Minister tat tibepeu, zaine MNF gu President Zoramthanga ne nzenai rimai ge function bambe hige sa ze, tat tibe tingkum 2018 kum ge Mizoram ge MNFme ne government tei nsap kai dadege COVID-19 herarit ziegene MNF governmentme kecharangkang hereu sang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu centreme dagene MNF governmentme hangge kecharangkang ngau rabe ze du crore chang chum riâ ngau mak ta de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram ge henai kum State Legislative Assembly election bambe ge ze Zoram People Movement, ZPMme ne duiwang di ze Mizo National Front, MNF ma duilak ndi sang gai di de lei. Mizoram ge assembly seat hedai bambe ge ze MNF ma kereu runne duiwang gai ta di ze Zoram People Movement, ZPMme ne seat 27 lui ze duiwang di ze chuna Mizoram government ze ZPMme ne tei nsap dai ze lamui de lei. Aigene nemai nduikeu hezie 16 kam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.